Mamanggie. Mamanggie adalah sebuah tradisi kearifan lokal Minangkabau yang masih bertahan dan masih diselenggarakan oleh masyarakat Minangkabau, Sumatera Barat khususnya, yaitu mamanggie di sini, yaitu mengundang orang lain untuk datang menghadiri acara-acara tertentu dalam acara adat, di mana mamanggie ini dibagi dalam dua bagian, yaitu mamanggie perempuan dan mamanggie laki-laki. Mamanggie perempuan dilakukan oleh yang perempuan, sementara mamanggie laki-laki dilakukan oleh yang laki-laki. Saat ini yaitu kita tengah mengadakan acara mamanggie. Mamanggie di sini kita itu mamanggie pemangku adat, niniak mamak, pihak keluarga besar untuk hadir melaksanakan acara pesta pernikahan. Mari kita saksikan tayangan ini sampai selesai. Di Simpang Kubah, di dakek SMP, di sabalah PB. Oh, iyo. Nan kamanakan tu kan, nyo lah sudah nikah di Jakarta tu. Tahun dulu, lahia mak murus sudah di kampuang. Ha, jadi nyo lah baralek di Jakarta. Jadi kini uni dia nak mamakai adat di kampuang. Jadi nan urang sumando tu mangaku mamak ka apak, ka panyalai. Ka panyalai. Ha, jadi patang Kamih tu, iyo agak sagiro awak tibo, sabab sudah magrib tu awak mandoa salamat dulu. Beko urang di sinan nyo mandoa salamat lo, untuak sudah urang mamak, sudah maisa. Jadi urang nyo panggia urang tetangga sinan, inyo bikin jalan urang tetangga sinan kan sudah maisa, baru nyo dak datang ka rumah. Jadi, jikok awak manyapu, nyo telepon, nyo awak manyapu, langsuang pai sakali. Ha, jadi, ndak lamo wakatu. Di patang Kamih. Ha, iyo, patang Kamih. Jadi, sudah magrib bana, pangulu tibo. Insyaallah. Di baju, iyo agak lengkap baju ko, tek. Iyo pakai sarawa bulu tu. Oh. Jan pakai sarawa itam sajo. Kan dek dia sarawa bulu tu. Nah, iyo bawa sarawa tu. Sabab bare tu ko, bare mau permohonan kamanakan dah. Nyo ko kan nyo dokumentasi, kan nyo bawa ka Jawa untuak nyo caliak ka keluarga, keluarga mintuo di keluarga, keluarga. Ah, itu nyo. Pasang ka rencananyo ka pulang samo-samo. Marajo. Marajo adalah menandai rumah orang yang kita panggie, di mana orang tersebut tidak ada di rumah. Ini membuktikan kalau kita telah sampai di sana untuk memanggil orang tersebut. Itu alek niniak mamak. Jadi, nan alek niniak mamak ti, juo sudah magrib waktu. Capek, sudah magrib tu, sanjo urang mandoa, sudah mandoa salamat. Sudah tu, manyalau sumbayang Isya, urang pai manjapuik, balah turun dari tarima. Sabab di TPI, urang mangaku mamak sudah magrib, nyo mandoa jo urang kuliliang tu, salasai solat Isya di musala, urang langsuang naiak. Jadi, pas urang tu naiak, awak tibo nyo ku. Ha, jadi, iya, hari patang Kamih. Patang Kamih. Nah, iya. Di siko, iya, di Pangubah. Di dakek SMP. Oh, Mam. Ha, ya, Mam. Ha, iya. Ha, jadi, ya, diri dek mak lek tu. Patang Kamih tu.